hey nabi man namay igunlay nagkandabra ni he oy nabi man nama ay dinawa angang sumuot anye matam amusuole araga ikeng lay man nama ibema kalima matang kagila unay natang kuin wan nabi man nama igi harau mathoy lay nakabade khatik pibu unda nungola is wo kari gilay na khamdabano awang ba pamtholay na pamiga pari oy bakaya imo moy bakaya se awa hudom lay na lang haning de khambi may kulay na kuan minugido nabi man namay na ataway ga sang lay na oira bade awang ba pamtholay na pamagadi tare sagalay telay te haydana tahi kumlang kumdang yama bane nabi may ga haraw ta selay na tamak idaba wah idare kungang ataw bade puksel amat tamana re hayraga nabi man namay ga haraw ta selay na tamak kani hadan nuy bo awaw ba pamtholay na paman gani ko nabi man na higi anagi sangay nung dala e hayraga tare sandalay na that tingelay ranglay na kat mai biay gi malamak tabutan wow atawa thanga matadini piviu ko ada na milula da ihaw na raga tatibang na tani nabi man namay na asawa sanglay no ohalak pa matamdadi nabi man namay bakaw parilay na sanarap padik paging matelay na nungay siya nabi namay nagtatigo milo piranglay na ihaw na rin ko pariyay imot po naman ko nabi man namay na singulay ang kabiki mamahang na milo ay na pirang ihaw na idara ko nga nga sa ubatay awa ko doon lay na lang bayado nung sipulo matelay na puda bayado ay na nabi man namay na singulay hingag ko na nga alaki ba nito ko yung pikan ko nagkalaki ba nito ipari masuay bayade imo nga masuay bayade ay na nung siya ay napulumpuki duri bro ay na nabi man namay na kundalay na satana layla kuding lay na kung balalong bi amug sada na nabi man namay na ipari ay isuy tapo na magpipin na sana po walaga layla panikari lay na panagkabano nandalo